Lahabali kpiɔŋ din sheena zuŋɔ dabisili ŋɔ ti tiŋgbani ŋɔ puuni wuhiya ni ti gbansabila paɣasara la nyɛla ban pa lɔnia ni bɛ leegi ti gbansabila tiŋgbana ŋɔ ni silimiin tiŋa. Dama silimiin tiŋ ka a yɛn chaŋ ti nya ka paɣa ʒiɛhi deei luɣili kam. To amaa zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ nachimba m-paya n-sawura ka paɣaba maa ba moora. A ku yɛn nyɛla so ma a ku nya o nantariga, o ba nantariga ka bɛ dɔɣi o silimiinga. Amaa nantaribili n-daa nyɛ o, o ni zoori na maa ɛhɛin kaman wuntaŋ ni yi puhiri la ɛɛn ɛɛn ka di neera ka di neera ka di neera ka wuntaŋ ti biigi ka di moora ka di moora ka di moora nti pili parititititi. To guhimi wuntaŋ maa lubu. To lahabali ŋɔ wuhiya ni ti tiŋgbani ŋɔ ni paɣisara nyɛla ban pa kuli kpe moori shɛŋa ni ka ti bi baŋdi soli. Ban na ka laɣiri maa ban ŋɔ ban na yɛn ŋmaami mooi mooi. Ihin, nyom ŋuna ka man lee yɛli ni nyom beni, amaa ŋmaa moori ŋuna, ihin, foto n-ku yɛn nyɛli ka a yuuna. Ihin, ka di zuɣu chɛ ka paɣiba pam bee bihi pam kpa kpe moobu ni. A mi ku doli doli ti bɔhi ni wula ni ni bɛ gbahi ni ku yɛn niŋ shɛm ka dabba maa nya ba ka bɛ kuri be bɛ ni bala, di saha ban gba kɔhirimi maa. Hmm, bambɔŋɔ bi pa goba, bɛ mi pa jaɣimiliti. N tɛha internal jaɣimiliti bala ti dundɔna puuni. Tɔ! Lahabaya wuhiya ni paɣasara ŋɔ nyɛla ban kpɛri ni ka di bi yila shee pahila dee ti nachimbihi bin bu shɛba bin booni game boys la di ŋmanila ban nini pa kpala paɣa ʒiɛhi maa hali ka ban dee ku bɛn bɛni yirim ban na bi gbaai viɛnyɛla ka na da moto nim maa ihi a niŋdi ka o na nya ihi dashi 5 ihi ka o zaŋ o duu goro zaŋ balansi ka deegi dama silimiingi maa n ti shɛhi di bi yaɣila ka o lahi chaŋ ti da dashi 5 maa na n ti ŋmahinda Eh, ka ŋun bi zɔri vi ni tana maa gba ka o gba zaŋ doli ni hmm, a ni sawu maa maa ŋuna mini o ku tooi doli hmm, nyɛ ŋuna sawu mi eh, Adam ŋun mooi mi eh, nyɛ ŋuna ka a sabigi di saha n nyɛ ka lahiri gba yɛn ayi n ku tooi chɛ ka Adam faŋ dagɔri ŋɔ ka chɛma ka chaŋ bani mi a mi pee n-ta kɔhi ni n-saŋ ka bi dara n da daba ayi daba ata daba anahi di naai maa ka bi taɣi ka o pili wuligibu m-pili wuligibu m-pili wuligibu hali nti moogi So Naawuni ka a ka wulira a niŋ gbunni di ba bahindi a biɛhi ŋɔ polo, din ku yɛn wuhimi ka sokam baŋ ya ni nantarigi n-nyɛ a. Zuɣu a ku lan ka a ti nya paɣisara ka o naba ni ka di ŋmaai sawisawi, ka o nimbɔɣu ŋɔ ka di ŋmaai sawisawi. Nantari sabinli bala, nan dee ku yɛn ni a daliri paɣa nyɛla paɣ sabinli dolo. Kpam o kuli, ka mi ŋɔ kpam ʒe bakɔi, a o lib o kaya ni. Ɛɛn, Naawuni zuɣu o ni lib o kaya ni. Paɣ sabila m-pa ku mɔhi ya ŋɔ. Ti Dagbaŋ ŋɔ ti daa ʒi paɣa ʒiɛhi, a daa ti ku nya paɣa ʒiɛhi, hali paɣa ʒiɛhi gba ti daa zɔri ba mi ni bɛ napɔŋ kpahim moorimi, amaa zuŋɔ hmm bee my, my, my body instrument is a finish ni o kpami n-naai ka o da ka o ʒe. A mi nya so ka o ku da bata maa, bata maa di ŋmanila guŋgombil bakɔi tariga ka kpahim maa naai. Oya, bath and drink yɔɣu a surimi ka nyura. Hmm? To amaa n lee bɔri ni yi baŋ ya ni saha shɛli ti ni daa chani shikuru maa. Ehe, di daa piliya, amaa lala saha maa chiwo ka bɛ daa ʒiɛra. A daa ku nya paɣisaribila ŋun gbahi ku ʒiya ka o biɛhi zo ti che zukuɣa bihi maa. O ti ku pili biɛhi kpabi ka n yɛli maa, ka zaɣ yinga nurigu gari zaɣ yini maa. A nya o lee n-su kom ka o niŋ chibo maa n-ʒe n-ʒe ka ʒini biɛla ka chaŋ ti paɣi bahi. O lee chana ka o nyo, dama chibo maa nyom maa nyom n-nyɛ li. Ɛhɛn ka o ku nyo viɛnyɛla, a ni nya daba ayi ka o pili gbaɣibu. Ɛhɛn ninsal gumanchuɣu, a ti yɛn nya o nini polo din chɛnjiya, ka nyiŋgoli ŋɔ maa gbunni ŋɔ maa ka di a lee yuli maa ni a ni nya bɔba, a ni nya bɔba. Bɛ mi hankaya daa bi tiba ni bɛ ʒiɛm na maa polo, bɛ nini zaa daa ku kpaya yɛliŋ simpa ni bɛ nya ka moogi. Ɛhɛn lala saha maa ka bɛ ʒiɛri li, ɛhɛn n-niŋdi lala ka moora. Yɛtɔɣa maa zuɣu di taɣiya, n di taɣiya. Ŋun kuli yɛn niŋla a yi JSS chaŋ SS o yɛn nyɛla shɛli pahi n nyɛ kala palli. Di zooya pam ka a ti zo paɣa ku chaŋ shikuru bɛ sani n ti paana ka yi niŋ a maraba ti mi o kɔɣa sani paana n shee a ti zo paɣa ka n bela a bi baŋ ma n mana n bala n shikuru maa ti niŋ ka ti bi lahi nyuri n tiŋ maa ti niŋ la ti niŋ la kala din chɛ ka a nyima laa maa a nyɛ ka o n ti zo paɣa ŋɔ o pa niŋ viɛlim o daasirachi ni gbirisa. Ti banim ban chaŋ ka paɣa ʒiɛhi daasirachi gbirisi la to din tahili Di chɛ bia dapali ni booi paɣa bɔr o je, dama ni o daliri paɣa nyɛla paɣ sabinli, ka paɣiba maa mi zaa mooi mooi. Ti lee yɛn chaŋ a Kenya ti ʒi ba na ti bɔba bee? Dama ti mabihi Fulaannima ŋɔ baŋ ba ni pun nyɛla bɛ red, bɛ red woman nima, red woman and red mans. N zuɣu zuɣu ti ku tooi nya bana. Yɛlim zuɣu, Game Boys maa taɣi ya yahaya. N ti ban na pa Game Boys maa ka ti gba nya m-piipi. N yɛra maa, din tooi niŋ ka so yɛn ni m bi nyami, n bi nya, amaa n gba kuri beni. N tooi niŋ ka n gba nya ka pala ti zaa yɛn lɛbila Game Boy. Ti yi lɛbi Game Boy ka silimiinsi maa nya nyɔŋ ka bɛ zo ka bɛ gbaai kulisi intanɛti maa. N nyɛ nyaa daba ayi. Yina ku nyɛ ka soli ko hin ti ŋme o paɣa bahi na ni, Hey, go into your home. Cham kuli. N daa mi ma ka, n daa mi a ka a muha. Amaa zuŋɔ a ni pa kpe di irin kpakahili ʒɛbu ni maa ni aleeji n a bi nya din be shɛm. O dirigi ka o nyɛla paɣa ka o dirigi ka ka o su kom je. A mi nyɛ paɣa so ka o ku su kom ti ku gbaagi o kunkpanju kpɛŋ n ku gbaai nambu n ku gbaai nambu ka sam pipa ka o bɔri ni o zaŋ nali bɔɣa yɛn taɣi ni chɛli di kaya bala. A nubihi maa nyaaŋa ni zaɣa maa, a ni mooi ka nubihi maa nyaaŋa di ŋmanila a zaŋlimi n-siɣi dirty oil ni ka yaai li maa. A hankali bi tira ni a kaya maa n-wuhi dini n-nyɛ kaya maa. To ʒinya chiyaama dali ti daa so taba. Kaya nim ŋɔ shɛba a kɔŋ chaŋ ka Naawuni n daa mɛla zaɣ sabinli. A mi ni kana chiyaama a moomi kana. Di zuɣu mali zaŋ kpe ka ti niŋ ka zaŋdi chiyaama yili sikaana nim na n-ti sikaani n-yuli yi biɛhigu yi ni daa pili shɛm. To Naawuni bi yu a ka di nyɛla bɛ ku malaika nim maa yulimi n-nya a ni dabisiri gbana maa bari maa. Ni maa ka a yɛn baŋ ni bɛ ni yɛri ni ti paɣ shɛba dan zaŋdi piɛri zaŋ doli shinshe nyahi ni n-gahim maa ka di nyɛ ya ka a yɛn nya a dunia maa la n-gahim li. A ti yɛn nya ka bɛ daagi na shintɔŋ ni o yaansi yi kpe kpɛnshɛŋ ni pap ka ti ni miri la nimdi ka bɛ shɛri ni bɛ ti taali zanda ni shee dee paɣasarila ban mooi mooi maa ba bin pili maa mini ba bin saba mini ba dee ba ban suhuri n kumdi pap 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 pum bub di saha ban gba ban gba chibi gbuna shɛti la bɛ dini kumdi bub maa ahe ŋun na mini shɛ ka o ni o nyɛ ni yɛri shɛli ŋɔ ka kumdi po po China gbuna yɛli maa n puhiri yi gba n tɔri zuɣu zuŋɔ ti ni ku yɛn zali ti lahabaya maa shɛli n bala amaa pɔi ka ti ti chɛbisi n yɛri ti ku tooi niŋ ka boli lahabaya kani Atiu Atiu is the pra ore we yuna Atiu is the ta ore we yina we yina we we yuna we yina we yuna Atiu n tiɛhi tira niŋ zuɣu suŋ a baŋ ma ni daa chaŋ Cameroon n-ti ni o sambula hali ka kuna hali ni zuŋɔ o na bi tooi ŋmɛ bolli. Yɛltɔɣa maa House of Folk nim daa nyɛla ban lari RTU nim na yiŋɔ ka ti tibi bahi koma n-ti Asana Junction a daa nya ma ni yɛn baŋ ni House of Folk ku tooi di ba n daa chaŋ n-ti bahi Asana Junction ku ka alizinnim maa gbahi ku zali bahigu man wari yaa man bɔhi wula ni RTU nim maa ni bi kamna sokam na ni ni laɣ piɛliga a yɛri 200 siri nim ŋɔ maa din ŋmani pali n-ti zaŋ mali ba n shee alizinnim maa pumpɔŋ ban ku gɔhiri maa alizinnim maa liɣiri ka bɛ gɔhiri maa di zuɣu gbubiya suhudoo so yi lan gɔhira kamani tooi chaŋ zamaani ka so ti gɔhira ka a gba nya ka so ŋmahindi o binsuriti ni kpeeya lala bini maa m puŋɔ Sana Junction m pa so pili ayiriba ma din che ka Bank of Ghana liɣiri maa na ka m ba nana gbahi apɔti ni naɣila dee ti binsuriti maa o bo gooi bahiri ni na gbahiri zahim bihi maa. N ni yɛli shɛli ŋɔ, n ya ka nyɛ m piri ni zuɣu yɛli ni a jɛma yaa, ka lahi puhira na. Bye bye.